Wirada sungsang anaké kodé. Andi jani pangidih mémé tekén idih. Antek akena patekin sisia parasama. Wirada sungsang anaké kodé. Andi jani pangidih mémé tekén idih. Antek akena patekin sisia parasama. Ngamakani sida ngalaraken ikanang pangreh. Riwus pada manadi kanang desti. Rugaken ikanang Kediri ayam. Yan kadi asapunika linggih Betari. Duh kapan titiang jagi purun. Duaning titiang pinaka sisia patut sutineh ring Hyang Mangkubumi. Sané mangkin jantos. Titiang pacang ngaukin minakadi para sisia riki ring Ketepeng Rengket, asapunika taler. Yén wantah kakat kadi pinunas titiang, ngiring, ngiring tepukang para sisia riki ring Ketepeng Rengket. Taler para sisia rika ring jagat Dirah, mangda sareng akeh ngrejek jagat Kediri. Ayun ning bakal emak itu. Pada atak kena watekin sisia. Iki sampun sisian-sisian titiang ring Ketepeng Rengket, mangkin durus. Modern sisian Déwa. Modern. Awusan ke salon iki. Mirip né mirip. Oh, mau buruh ngajak baca mirip. Parah. Ah, zaman gitu. Oh, watekin sisia ané Dirah. Enak mikir tulungan deh. Ané mangkin duaning makasami sampun saya-saya ketaki. Durus mangkin Hyang Betari. Menikin para sisia makasami punapi kayuné. Sayuku persa. Asung kerta lugraha sira ibun. Sembah pamulih sembah lawaning Hyang Hyang. Enak kuatakaken saroten kemaker. Anu satyan sira ibunda ayo. Paminta kita ngelaraken ikanan pangerehan. Wirada sungsang I Déwa. I Déwa nyemimpin liakan itu. Pangidang ja ngugen jagat Kediri, kéngkén ja karan I Déwa. Inggih. Yén kadi asapunika, sané mangkin bangyang titiang jagi ngatag. Para sisia makasami. Loh. Sia prasangka. Nih, ada sisian mémé yang makejang. Satutuné yang mémé. Itu masih ngajak nyai lakar nerubang jagat Kediri Raja. Ané jani sing ada lan kayun mémé. Lakar tangkil malu bunga kekayaan alam. Minta seket ke walau. Ring Ida Hyang Bhérawi. Man, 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 kénkén, kénkén, jak, pokoknya. Saya aku ini lakar ngiring jalan ini nih. Nah, kénkén, apa mau dari mana ini? Alah, ini, ini, ini. Gimana? Sing rasa pejalan saget suba datu. Di ajeng kayangan dalem. Bilang bangé aja mau kecil. Mémé lakar ini kayangan lagi. Iya. Waduh, Betari Endah lantarakana yayat deki sira wirota susah. Wah, cadang tangkil kaya mati. Wipraya minta seket nugraha lama kadi sikil. Hyang Betari paweh panugrahan lawan ini. Hah? Endah temedal kowe tangkil. Waduh, Betari. Duku mabener kanti. Iya, iya, teki sira wiroda susah. Tangkil mikir. Wipraya minta sehat. Lama kana siki. Angrawakan gunang Kediri Raja. Anu sesengkalihanang keradayan sida. Maka Guru Hyang Betari. Aku alungan. Ya, mangké sira Hyang Betari. Pawan panugrahan lawan ini. Arang Guru Gagah itu larapan masih. Mémé asung kerta wara nugraha. Oh, lega mangké. Ya, nu ya kamu itu. Waduh, Hyang Betari. Lila, lila rituasi. Ulun dé mangkin apan Hyang Betari wus pawé panugraha lawan. Suksma aturang titiang ring Paduka Betari. Duaning sampun ledang minakadi panugrahan ring sikian titiang. Sané mangkin durus-durus malih malinggih malih. Ingat sira Luh Magung Ruk Agena Kediri Raja. Ruh, rencangku prasama. Enak kita peparang lawan Wirata Sungsang. Mangké buntu pipraya lumaku maring Ngen Mandala. Huh? Para sisya prasama. Ayo, ayo, ayo. Tampakin sira ibu. Itu masih sisya ané supan ini. Sané mangkin duaning sampun binian sida Hyang Betari pawé panugrahan. Dalang, dalang rogan jagat Kediri Raja né. Pameman kéké jeneng yang aja. Ayan kéto. Wadiang, wadiang, panjai jago gedang. Lan panjai jago. Bang sing pocol, adirasa sumo muda makelone nunas sanjat. Wé pidan, wé lakarangmu. Dadi apa bebisan nyai né jani suba édahnya? Sutindih tekéning nagara, bang sing mani buah nyai nyakitin wong ané sing ngelah pelih. Kéto maka para sisiané. Pejahat! Pejahat tunang kadiri raja. Yan tatas madadi panguyangan wadah pamargi. Ayo kita malui mari kayang. Kita menang lihat.